Halo teman-teman, lihat di sini sudah ada mainan belum berwarna hijau. Widih, lihat kotor sekali teman-teman. Mari kita kumpulkan ke dalam keranjang ya teman-teman. Lalu kita bersihkan ke air bersih. Let's go. Wadidaw, lihat panjang sekali teman-teman. Ini bentuknya keren sekali teman-teman. Wadidaw. Lihat, ini berbentuk topeng. Topeng apa ya teman-teman? Wow, ini apa teman-teman? Seperti kendaraan. Mantul sepertinya. Ini apa lagi ya? Wow, mantul-mantul. Widih, keren. Wadidaw, wadidaw, mantul-mantul teman-teman. Aduh, jatuh teman-teman. Wah, ini apa teman-teman? Wih, keren bentuknya teman-teman. Wow, mantul-mantul. Widih, kerennya teman-teman. Wadidaw, lihat ada yang panjang. Wow, mantul. Kita kumpulkan teman-teman. Wah, wadahnya penuh teman-teman. Mari kita cari air bersih. Air bersih sudah siap teman-teman. Mari kita bersihkan mainannya satu persatu. Coba yang panjang teman-teman. Kira-kira apa? Cemplung. Widih, ternyata ini adalah senapan AWM teman-teman. Mantul. Coba kita tes tembak teman-teman. Wah, mengerikan teman-teman. Mantul-mantul. Wih, coba yang ini teman-teman. Kira-kira apa ya? Wah, ini adalah bom teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Coba yang ini teman-teman. Kira-kira apa ya? Widih, ternyata ini adalah mobil balap teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Wih, ini apa ya teman-teman? Berbentuk topeng. Kita kucek. Wadidaw, wadidaw, ternyata ini adalah topeng Hulk teman-teman. Kita kumpulkan lagi. Widih, ternyata mainannya keren-keren ya teman-teman. Ini apa teman-teman? Wah, ternyata ini adalah teropong. Mantul. Coba yang ini teman-teman. Kira-kira apa ya? Wadidaw, wadidaw. Ternyata ini adalah mobil Lamborghini. Keren. Widih, ini apa ya? Kita kucek lagi. Wah, kurang bersih teman-teman. Mari kita kucek lagi.
Wadidaw, wadidaw, ternyata ini adalah mobil Jeep. Mantul. Coba yang ini teman-teman, besar teman-teman, sepertinya keren. Wadidaw, wadidaw, ternyata ini adalah motor GP. Pace as Acosta goes in really hot into turn 3. That was never going to work out, was it, for the Mantul, teman-teman. Coba yang ini, teman-teman, kira-kira apa ya? Wadidaw, ternyata ini adalah pisau. Mantul. Coba yang ini, teman-teman. Wadidaw, wadidaw, ternyata ini adalah dump truck. Mantul. Coba yang ini, teman-teman, kira-kira apa ya? Wow, ternyata ini adalah eskavator. Mantul. Coba yang ini, teman-teman. Wow, ternyata ini adalah peluru rudal. Mantul, mantul. Coba yang ini, teman-teman. Wadidaw, ternyata ini adalah truk molen. Wah, yang ini, teman-teman, kira-kira apa? Wow, ternyata ini adalah truk loader. Widih, tinggal satu ini, teman-teman. Kita bersihkan gedung. Wah, kira-kira apa ya? Besar sekali, panjang lagi. Wadidaw, ternyata ini adalah bis telolet. Widih, mantul-mantul, teman-teman. Wow, kita kumpulkan lagi, teman-teman. Widih, lihat mainannya sudah banyak, teman-teman.